Ok, nyob zoo sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los tham tshaj rau peb sawv daws mloog na. Ntawm no muaj ob peb tug phooj ywg hais nug nug kuv tias ib yam li yus los so covid no na yom, es yus yuav khwv nyiaj li cas rau li cas no na. Mas zaum no kuv kuj nrhiav tau lawm, nws muaj ib lub tuam txhab nyiaj na yom, nws sau hais tias OnNot no na. Nws sau tias OnNot no yog lub ứng dụng nyob ntawm no na. Mas lub no mas nws khwv tau nyiaj zoo heev thiab. Ib yam li peb los so so covid no mas mus khwv mus ua dag ua zog mas tsis tau mas, zaum no kuv coj peb los khwv nyiaj hauv lub ứng dụng OnNot no na. Mas saib leej twg muaj siab tiag tiag mas los peb khwv ua ke na. Kuv yuav muab lub link đăng ký lossis tus link nej mus đăng ký nej lub npe na yom, kuv muab tso hauv bình luận kuj tau, hauv miêu tả kuj tau na. Kuv muab ob tus link tso hauv, es saib leej twg nyob covid los so so covid es tsis muaj hauj lwm dab tsi ua es xav khwv nyiaj no los peb los khwv ua ke na. Yog no kuv nrhiav tau lub ứng dụng OnNot no, so so covid thiab kuv kuj khwv tau nyiaj thiab na. Es sawv daws ho los peb los nrog peb koom khwv ua ke na. Ke na sawv daws yog leej twg muaj siab tiag no ces los peb khwv nyiaj ua ke hauv nyiaj huab cua hauv no na. Yog leej twg tsis nyiam no los txhob thuam thiab kuj txhob hais li cas rau kuv thiab na. Rau qhov ntev ntev lawm kuv mam li los ua cov video es qhia peb khwv nyiaj li no. Yog leej twg muaj siab tiag es ho yuav khwv no los ho sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab, kuv mam li qhia sawv daws los khwv ua ke na. Lub no mas lub ứng dụng no mas kuj khwv nyiaj tau tiag tiag na, tsis yog dag sawv daws kom sawv daws los saib es ntxias nyiaj rau sawv daws na. Lub no mas khwv tau tiag tiag, kuv twb khwv tau lawm. Es saib leej twg muaj siab tiag tiag es yuav los khwv nyiaj es los so so covid no es tsis muaj sij hawm mus ua dag ua zog khwv nyiaj lossis ua teb sab sab es yuav tsis tau nyiaj siv es yuav los khwv nyiaj no ces los peb sawv daws khwv hauv lub no na. Lub ứng dụng OnNot no yog leej twg muaj siab tiag tiag los khwv es yog tsis tau paub no ces sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv mam li los qhia peb sawv daws khwv ua ke na. Lub ứng dụng no mas nws tau nyiaj yog koj muaj ntau ntau yam, yog koj tsis to taub mas sau ntawv rau kuv, ib yam nws mus đăng ký lossis yus mus vào hauv es khwv nyiaj mas nws muaj ntau yam na. Yog tsis paub mas sau ntaub sau ntawv rau kuv, ho yog tus twb paub los thov txhob thuam thiab na. Yog kuv ces tau ob hnub no khwv nyiaj li, khwv thiab txom nyem ces mus nrhiav tau lub no es ho muab chia sẻ lossis muab share rau sawv daws los nrog khwv nyiaj ua ke kom peb Hmoob nyob los txhob khwv khwv them thiab, txawm khwv los ho tau nyiaj siv thiab na. Saib leej twg muaj siab tiag tiag no ces nhắn tin rau kuv na yom, es kuv ua zaj video no yog qhia rau sawv daws hais tias peb so covid no ces tsis muaj dab tsi ua kom peb tau nyiaj ces peb los khwv nyiaj hauv huab cua lossis hauv online no na. Es yog leej twg yuav khwv tiag tiag ces sau ntaub sau ntawv kuv, kuv mam li tawm ib zaj video lossis kuv mam li qhia hais tias yus yuav đăng ký thiab yus yuav vào li cas li cas yus thiaj tau nyiaj no na yom. Li ntawd ces zaj video no ces kuv tsuas los qhia peb sawv daws tias los khwv nyiaj ua ke xwb no na. Ho yog leej twg tsis muaj siab no los kuj txhob cem txhob thuam thiab. Ho leej twg tias yuav khwv tiag tiag es los peb khwv ua ke no ces kuj sau ntaub sau ntawv lossis tiv tas no kuv tias kom ua zaj video peb vào ua ke, peb mus khwv nyiaj ua ke, nrhiav nyiaj ua ke no ces kuv mam li ua ib zaj tawm tshiab, kuv mam li los qhia los ua hauv paus mus na, ua ib zaj zuj zus hauv paus mus kom peb khwv li cas thiaj tau nyiaj tiag na. Es zaj video no ces kuv los qhia tias los so covid thiab yus ua liaj ua teb sab sab ces kom yus los khwv nyiaj me ntsis thiab thiaj tau nyiaj siv no na. Ok, es zaj video no ces kuv tsuas hais li no xwb. Es leej twg muaj siab tiag tiag no ces comment lossis sau ntaub sau ntawv rau kuv tau na, kuv tus Facebook thiab YouTube no tus sau ntawv qhov twg kuj tau na, bình luận thiab comment hauv los kuj ib yam na. Ok, peb mam sib ntsib dua na, yog muaj siab tiag tiag ces tiv tas rau kuv, kuv mam li ua kiag ib zaj video rau peb sawv daws saib na yom. Ok, bye bye, mam sib ntsib dua lwm zaj, vam tias peb yuav sib koom tes los ua ke na.